koribo. Etu laga church te ahi kena first night hi laga kobona thaka Isor enika ami koa tate. Isor para ami ki Bible verse ekta duita koi kena ase. Etu para, etu Bible toh ami kobo Amos chapter 7, verse 7 to 9. Amos chapter 7, verse 7 to 9. Enika nijor laga Bible te yate apuni sabo paribo, nohoile likhi kena jaibi, ghor te poribi. Isor para ami khan etu bosti, etu mondoli nimite Isor para dia Bible toh hallelujah. Isor para enika koi ase. Amos, apni ki dikhi ase o? Amos para koise, Isor, ami dikhi ase, apni laga hath te rusi ekta, measure kura laga rusi, measurement lua laga rusi ekta ami dikhi ase. Etu time te Isor para Amos ke koise, Amos, sabi de, ami Israel manu, Israel manu mane Nokjang laga bosti koi ase de. Ami Israel manu, Israel manu khan toh luk kuribo, taikhan laga ghor te jabo, aro ami measure kuribo, atma te. Etu laga bosti te Christianity ahi kena 50 years ponchi ase. Next year toh 50 years ponchi bole ase. Hoilebi taikhan laga atma te Christian laga dhorom hoilebi, naam pura Christian hoilebi, taikhan laga mon toh bodli kura nai. Durukti bishi ase, mutu sutu kha manu bishi ase. Christian nishina nohoi kena, alag rasta te, khushi laga rasta te, bira manu bishi ase. Etu pura ami, Isor pura koi ase, ami napi jabo, ami measure kuribo, nupuja la toh ami pelai dibo, koi ase. Ami pura koa nohoi, ami poila pura koa nishina. Ami tu speaker nohoi, hoilebi Isor toh speaker ase. Atma toh speaker ase. Aro ami tu Isor laga servant. Isor pura ki kobole kobo etu ha kobole ami yate khara kuri ase. Isor pura koi ase de, aro Revelation ekta ami ke dishe. Isaiah chapter 33. Mon di rakhibi de. Isaiah chapter 33, verse 1. Ki koi ase? Bhal hunibi. Biya kam kura khan, mutu sutu kha khan, khaini kha khan, nohole ganja kha khan, drugs kha manu khan ke, etu Isor gussa uthi kena, etu revelation dishe. Etu revelation ki ase koile toh, Isor para koise, "Oi, biya kam kura manu khan, etiya tak apni toh eku nohobo nishina bohi ase na? Hoilebi apni bi biya kam kura toh khotom hobole time pahunchise de. Apni para bishi manu mislead kurise. Nohoa laga rasta apni para he dikhai dise. Apni hikai hikai kena dusra manu bishi biya manu hoise de. Mutu nakha manu khan bi mutu khabole bi shikaise apni. Khaini shikaise, drugs shikaise. Ami khushi napai," eneka Isor para koi ase de. Church te ja manu khan bi nicha manu bi, apni nicha bi achievement sabi na, eneka kuri kena. Bishi manu church te ahibole mon nathaka manu bi bishi hoise de. Oi, biya kam kura manu khan, etiya toh apni eku nohobo nishina apni bhabi ase. Hoile bi Isor para koi ase, ami judge kuribo, napi jabo, ami measurement loi kena ahibo, pita ani kena ahi, apni laga atma, apni laga life, etu ami napi jabo de, nupu jaga to ami pilai dibo, enika Isor para koi ase. Warning dise de, ami khan ke. Isor para aru enika koi ase. Proverbs chapter 1 verse 32. Proverbs chapter 1 verse 32. Proverbs ki ase, pastor? 39. Huh? 39. Chapter 1 verse 32. Apni poribo. Baru poribo. Lobi. Hangchingne ngo pu liline, ngo tepuwe iman puine pangak, hayange akuran, jinang, jinang hapu, ne lai, laini, se ngo pu jingne iman malak. Praise the Lord. Thank you, brother. Bujise na? Ami explain nokorile bujise na? Dusra manu para apni morai dibole laga kotha nohoi etu. Dusra manu para ana bimar nohoi. Hoile bi nijor kha laga bostu para apni morai dibo koise. Morai dibo. Morai dibo. Nijor kha bostu, biya bostu, nisa pani kha, etu khan para nijor life tu khata kuri dibo koise. Isor para koise, vision di koise. Etu sa, modu sudu kha manu khan, nisa pani kha manu khan, bishi moribole dikhai dise de, aro accident te moribole bishi dikhai dise. Isor para dikhaise, room dangor ekta te. Tate coffin, dead body, mora laga body toh, hallelujah, enika kurina atma pilai kena. Etu coffin laga dukan yate bi thakibo pare, Mon town te bi thakibo pare, Dimapur town te bi ase, Kohima te, Mokokchung te, sob jaga te etia toh coffin laga dukan bi ase. Etu nishina coffin, coffin, coffin. Room dangor, dangor coffin thakise, aro etu saise, tate likhi kena ase, thuk kurise. Sob thuk kuri kena, smell mari kena ase. Etu kon para thuk kurise, kon para etu lobole ase, enika koisile, modu kha manu para thuk kurise de, etu 2022 laga. 2022 te, yate ami khan Noksan laga church te, etu koise de. Baba kiman khai ase, ama kiman jon khai ase. Youth khan, modu sudu laga line te kiman jon birai ase. Apni eku nohobo nisina bhabi ase, hoile bi etu 2022 laga saal hoile toh, apni para coffin toh thuk kuri kena ase de. Tate manu bishi mori jabo. Ami laga video te, ami laga YouTube channel te bi, ami Bible warns against alcohol, alcoholism. Enika kurina lesson bi ekta di kena ase. Ami cover kuribole napara khan toh, apni nijor para cover kuribole etu saile bishi bhal hobo de. Isor para ami khan ke warning dia toh bishi ase de. Etu para Isor para koi ase, maiki hobi, mota hobi, ama hobi, baba hobi, youth khan hobi, kun kun hobi, hoile bi Isor para ami pita ani kena napi jabo de, ami measure kuribo de, nopon jana toh pilai dibo, ami pilai dibo, enika Isor para koi ase. Aro Isor laga kotha, Zechariah chapter 2, verse 1, verse 2, enika koi ase. Zechariah chapter 2, verse 1 and 2 te enika koi ase. Ami Jerusalem te ami measure kuribo, breadth bi measure kuribo. Ami ipale bi measure kuribo, ipale bi measure kuribo. Isor para nicharibo ami. Etu laga kotha ase de. Ami nicharibo, etu laga sa. Next year, 2023 te, apni khan toh 50 years Jubilee Christianity, Jubilee, Jubilee ase. Hoile bi, ami khan atma te ghumai kena ase, chukum hoi kena, Dimapur nishina. Ama baba, poila Christianity naha agete thakia nishina. Yate, etu board mate. Baba, ekta bishi availability pratna kuri di ase. Hoi jabo, pratna nohole. Baba, nohole, baba. Etu 2022, etu saal preparation loa laga saal ase de. Atma te ami khan preparation loi kena, khali paisa preparation kuri kena nohoi. Hoile bi, ami khan atma te bi sorgo te jabole salvation pa laga saal ase. Ready kuri kena ami khan church te jai. Hoi na nohoi? Ami prayer kuri sabo, brother. Apni church te ahibole, apni ready hoise na kora nai? Ha? Hoise, oh, chokra. Hoise na kora nai? Hoise. Aina te bi saise na sa nai, mirror te. Saise na? Church te ahibole, etu nimite bi ready kuri na, hoi na nohoi? Etu nimite bi ready kuri. Isor ahibole time pahunchi ase. End time is coming. Etu laga generation hoile toh last generation ase. Ama baba khan, Isor ketia ahibo na najane. Morning te ahibo na, raat te ahibo na, aji ahibo na, kali ahibo na, ketia ahibo najane Isor ahibole toh. Ami khan ready kuri kena, hodai ready kuri kena thakibole time pahunchise de. Etu khan nohoi. Kheti te jabole, etu nimite bi ready kuri. Town te jabole bi ready kuri. Ghor bahar te ulai kena, sati khan ghor te jabole bi ami khan ready kuri. Maiki khan toh hoile toh ready kuri, hodai ready kuri kena thake. Olop solop toh makeup kuri na. Maribo lage, olop toh maribo lage. Ready kuri, dress bi bhal para ready kuri kena, ami khan bahar te ulai. Etu nishina, 2023 te ami khan toh, etu gold jubilee pahunchi ase. Hoile bi ami khan toh ready hua nai hoile toh, etu mangso laga ha festival nishina ekta hobo de. Apuni bi ready ase na nai? Apuni bi ready ase na nai? Revelation chapter 11, verse 1 te koi ase. Revelation chapter 11, verse 1 te. Etu para, apuni uthibi, ghumai kena thaka toh uthibi. Aro, ghumai kena thaka na uthai na bi. Bacha, uthibi de, eneka nohoi. Uthibi, uthibi, uthibi. Na? Wake up, wake up. Eneka koi de na. Wake up. Eneka nohoi. Wake up laga call hoile toh olop hard ase toh. Hoi, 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 uthibi, uthibi. Isor para koi ase, ami khan ghumai kena ase. Atma te ami khan ghumai kena ase. Bishi saal ghumai. Uthibole time ase de, eneka Isor para koi ase. Kile mane Revelation chapter 11 verse 1 te. Uthibi de. Ami church bhitor bahar sob ami measure kuribo. Isor laga Bible para koi ase, "You are the temple of God." Apuni tu Isor laga church, apuni laga heart, apuni laga life, apuni laga mon tu Isor laga temple ase. Isor para mon bisaribole time pahunchi ase, pahunchi. My brothers and sisters, Isor para koi ase, Isor para apuni khan ke mati ase, apuni koti ase. Ketia, nei, Ketia ami Bible ekta kobo. Genesis chapter 3 verse 9. Genesis chapter 3 verse 9. Ketia Adam aro Eve, tai duijon tu nohoa laga rasta te, nohoa laga bostu khai kena, Isor para etu dekhabi, enika nokuribi, ropale nichabi, enika koi kena, hukum di kena rakha toh tai duijon bhangi kena, ami khan bishi lamba tate nokoile bi, sob manu para etu jana, etu bishi bhal para jani kena ase. To etu piche te, tai duijon tu lukai kena thaka tate, tai duijon luka tate, Isor para dikhiase, apni kot ase, apni kot ase, etu nishina matise. Aji rati Isor para ami khan ke mati ase, my brothers and sisters, apni kot ase? Ami laga bacha, apni etia atma, apni kot ase? Enika Isor para ami khan ke hudi ase. Aji rati Isor para ami khan ke kobole thaka toh etu ase. Apni kot te giri kena ase, etu bisari ase. Aji rati ami khan etu suru kuri kena bishi lamba jaise, etu para yate ha ami ses kuribo lagibo. Yate ses kuribo lagibo. Isor para koi ase, hudi ase, apni kot te ase? Apni atma kot te giri kena ase? Kunba tu mutu sutu rakha rasta te giri kena ase. Kunba tu riti baji laga rasta te giri kena ase. Kunba tu misa kotha koa laga rasta te giri kena ase. Kunba tu etu suku chula laga rasta te giri kena ase. Apni kot te giri kena ase? Bacha ekta girise koile toh, bacha manu ekta girise koile toh, baby ekta girise koile toh, 3 saal, 5 saal, etu nishina girise koile toh, ama baba nahata ko, etu bacha toh ghante thakibo. Hoilebi ketia apni nishina, ami nishina, ketia dangor manu giri ase, baba, ama nai bi, nijor laga buda nahata, nohole nijor laga maiki ahi kena, uthibi de enika, namatile bi, nijor para uthibo. Giri kena thaki ghante kena toh, whole day, din bhar thaki ghante kena, ami khan toh thaki na. Girise koile toh, oi, giri. Rasta biya howa para. Rasta toh mati, mati, mati ase, pani giri ase. Etu para ami khan giri ase. Hoilebi sob manu toh nigiri toh nai, etu jaga te. Suppose yate etu spoon bi khela nai, etu church banai kena. Iman ami hisab nokori kena phira thakile, step miss kori kena girise. Etu ami careless ase na? Hoy na nohoi? Ami careless para girise. Kile mane etu giribole rasta bana nohoi, step bana nohoi. Dusra manu gira nai, hoilebi ami toh girise. Kiya hoise? Nigiribo lage toh, hoilebi girise. Girise koile toh, dangor manu ketia giribo, etu giri kena toh, oh, dusra manu para nishina dikha nai. Ami gira toh, ami yate girise, etu ami gira toh, dusra manu para bi ami nishina dikha nai. Enika toh, sai kena ha. Oh, manu para dikhise koile toh, sorom ase toh. Sorom ekta ase toh. Bina mani jani, etu rasta biya ase, enika bi jani kena ase. Etu laga rasta toh khali mati mati ase, enika jani, hoilebi girise. Careless kori kena gira toh sorom ase. Secondly, ketia giribo, nijor para uthi. Nijor para uthi kena, moila thakile, mati thakile, nijor para philai kena, sapha kori kena, kot te jai ase, etu toh poncha tak toh, dukh hoile bi jai kena. Etu prithibi te ami khan jonom dia Isor para, aro enika dunia te thakia toh ami khan journey te jai ase toh. Apuni Christianity loi kena, Christianity dhorom toh loi kena apuni bi jai ase. Norok te jai ase na, sorgo te jai ase, apuni para jane. Toh Christian manu kiman jon ase, ami khan toh. Sorgot te jai ase. Rasta te ghirile bi, oi, manu ase. Ami khan tu lobon jaga bi bishi ase de, manu ase na. We have so many shortcomings, weaknesses. Manu ase to, kon bi perfect nai. Ghirile to, oh, Isor, ami ghirise de. Nika moka bishi hoile bi, itu prithibi ase to, Isor, ami khaise de, ami ke maaf dibi de. Oh, Isor, biya kam kurise de. Ami tate ghirise de, Isor. Ami ke maaf dibi na, enika. Isor ke maaf mani kena. Aro apni khun te jai, sorgo te jai, sorgo te puncha na to, ami khan jabole ase. Ami khan jabole ase. Hallelujah. Matthew chapter 10, verse 16b. Matthew chapter 10, verse 16b. Ami khan nimite lesson bhal ekta koi kena ase de. Hallelujah. Ami khan ekbar khara kuribo. Ekbar khara kuribo. Ekbar aro bhal bhal komai ase. Thik ase. Ekbar khara kuribo de. Sob manu khara kuribo de. Hallelujah. Yate ses kuribole ami koshish kuri ase. Matthew chapter 10, verse 16b. Aro hunibi de, Matthew chapter 10, verse 16b koi kena ase. Sap, snake nishina. Sap ki ase, moi la kotha de. Po, itu nishina thakibi de. Wise thakibi, enika koi kena ase. Kile wise ase? Ami Isor ki, itu laga meaning ki ase, itu laga interpretation ki ase, enika Isor ki ami mangishile Isor para ami ki koise. Itu phone na, chamra bilai no. Chamra bilai thaki. Aro, ek hi bar, matha pura niche tak, ek hi bar, ek din te, tai bilai. Om som ina tai bilai. Ek hi bar bilai. Purana laga life, purana laga style, apni kha loa, apni purana laga biya kam kura, biya bostu kha, biya kotha koa, itu sob chari kena notun olabi na, enika Isor para koi ase. Itu revival, poila revival aha nishina nohoi kena, sob manu ami khan tu nijor laga life tu change kura laga revival hobo nimite ami khan bishi prarthana kuribo lage. Po nishina ami khan po para ami khan lesson ekta, dangor ekta learn kuribole Isor para Matthew chapter 10 verse 16 te itu kobi de koa para. Sob manu para dikhise. Sob manu para dikhise. Oh. Apni kunba tu hoile no, mudu sudu kha manu, biri cigarette kha manu, biya kam kura manu, sob ek hi bar, ek din para chari bole na pare, itu para olop, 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 aste, aste, aste chari kena, ek saal ki pura gula pai na bhabi ase. Hoile bi enika nohoi. Bodli kura tu enika nohoi, ek din para sob bodli kuribo lage. Revival itu ase to. Aro secondly, Paul ki ase koile tu tai para lesson ekta ami khan ke dia to. Tai tu mati ke birai, mati ke birai, mati ki ase, moila ase, mati ase. Hoi na nohoi? Yate tu, itu tu mati nohoi. Itu carpet ase, hoile bi yate bi moila bishi ase to. Bahar te jaise koile tu moila bishi ase. Aji bi ami khan aha mane moila para ami khan gari piche te aha mane jabole bi nabhana enika hoise de. Moila ase, mati ase. Hoile bi, Paul tu letera para bhorta hoi kena. Apni dikhise na dikha nai? Dikhise na dikha nai? Ami to dikha nai de. Oh, snake to, sap to, moila, nohole mati para pura letera kuri kena, Apuni dikhise na dikha nai, pastor? Dikha nai, kinika dikhise? Sapa. Sapa. Hallelujah. Sapa tak dikhe. Sapa thake. Tai decision loi koise de. Ami mati te birabole Isor para ami banaise. Mati te letera ase, mati te moila ase. Hoileo, ami ketia bi mati te birale bi, ami moila lagibole ami lagibo nidibo, enika decision loi koi ase. Etu prithibi tu ki ase, aru ami khan Assam osor te ase. Motu tu plain te ase. Hoile bi na, bhai mane koi kena ase de. Oi, motu bikiri kura manu khan, apuni bhag lagi jabo. Enika bhai mane koi kena ase de. Motu free para dile bi. Oi, motu free para dia manu khan, apuni bhag lagi jabo. Etu bosti te, biya bostu khan, osor te, upar te saile bi, tate bi motu, upar te saile bi motu, yate bi, tate bi, sob jaga te letera bishi ase. Hoileo, Isor para koi ase, ami sap nishina, ami letera kuribole nidibo. Ami bi bhaba ekta ase. Youth hoile bi, ami bi next generation te, ami bi bhal leader ekta hobo nimite, ami motu para, ganja para, khaini para, rindi baji biya kam kura para, nohole biya bostu ki ki ase, etu para ami letera ketia bi nokoribo, enika apuni decision ekta loise. Ami ama ekta ase. Etu tobacco, ki ki laga, etu khan pura, bhal bhal chutu mutu aru bishi ase na, supari aru ki ki khan bishi ajikali naam alag alag mati kena, di kena ase na. Etu pura ami moila nokoribo, letera nokoribo, enika decision loa laga revival hobo laga lagile. Aru sap tu third dikhi ase. Paul toh tai letera, mori kena thaka, unclean food. Sapa nathaka laga food tu tai nakhai. Tai para ki khai? Frog khabo, chuha khabo, aru insect chutu chutu khabo, sob hoibo de, sob hoibo de. Enika khabo, hoile bi tai bhuk lagi kena birale bi, tai ketia bi mori kena thaka tu nakhai, koise toh. Kile mane, etu tai bhabi ase, tai laga instinct sense ekta para. Oh, etu mori kena thaka tu ami khaise koile toh, etu poison khai kena morise. Koile toh, ami bi moribo toh. Tai bemar ekta dhori kena morise koile toh, etu khai kena ami bi moribo toh, enika tai laga mon te etu yaad ahe. Etu para letera laga bostu eku nakhai. Letera bostu ki ki ase, sob manu para jani kena ase. Etu khaile cancer olai, etu khaile biya ase, enika ase, enika ase, olai kena ase. Hoile bi eni khai. Letera, unclean food. Sap para toh nakhai. Hallelujah. Hallelujah. Charjon ase de baba. Baba charjon ase. Life tu khata ase de. Biya bostu kha. Etu para baba Isor tu khushi pa nai. Yate, this is pastor para pura Bible. Proverbs chapter 1 verse 32. Etu laga Isor para etia koi ase, charjon baba ase de. Nijor para life tu khotom hobole shuru kuri ase. Enika Isor para koise. Aro khun khun di jaile bi na, prarthana kuribi de. Passenger laga, passenger, private line passenger laga gari ekta accident kuribo. Bishi manu moribo de. Prarthana kurile. Isor para etu revelation bi di ase. Second bi koi ase. Two wheeler kiman jon two wheeler cholai ase, bike hobi, scooty hobi, scooter hobi, prarthana kuri kena cholabi de. Apuni laga bike ase, apuni laga scooty, scooter ase, hoile bi prarthana kuri kena cholabi de. Kile mane accident dangor tu kuribole ase. Duijon tu, ekjon tu spot te moribo koise, ekjon tu sling enika hang kuri ase. Etu operation dangor loi kena thik milabo koise. Isor ketia bi misa nokoi. Isor pra hosa koi. After this revival, etu revival piche te kisim kisim ulabo. Bimar semar bi bishi ulabo. Dukh sukh bi bishi ahibo de. Aru na, ami khan bacha yate schooling, education bhal nai, bosti ase. Etu pra kam di, Kizhi di, Mon di, nohole aro alag alag jaga di, Dimapur di, Kohima di, nohole alag alag jaga di study poribole, lesson poribole kotha. Etu khan toh ekjon etu sa, etu sa, dead body ani ase. Ani ase de, kisu khan dikhai dise de. Ready kuri kena thakibi de. Prepare kuri kena thakibi de. Bishi prarthana nokurile, etu saal toh apni khan bishi noksan bi bishi hobo. Prarthana kuri kena Isor bisari kena thakise koile toh, etu khan laga family, etu khan laga life tu Isor para bathai dibo. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Aru etu revival te Isor para bishi manu khan ke healing bi dibo koi ase. Praise the Lord. Kali rati bimar manu kiman jon ase? Ahibi de, biswas power rakhi kena, prarthana kuri kena, asha rakhi kena, hope rakhi kena, ahibi de. Kali rati healing dangor pabo koi ase. Aji rati first ase. Etu para ami introduction nishina koi ase. Hoile bi kali rati aro bishi manu healing pabo koi ase. Praise the Lord. Yate duijon healing paise aji rati. Ami healing laga eku bi kotha nai, kotha hua nai. Etu nimite bi prarthana kura nai, hoile bi Isor morom para. Aji rati jabo na kiyo, kali para shuru kuribo na kiyo, ami charity jabole. Enika bhabi kena thaka, apni khao ni, bimar ekta, dukh ekta pai kena, etu para apni ke tikrip bishi di ase. Etu para apni ke bishi dukh di ase. Dawai para bi bhal nohoi. Hoile bi Isor laga kotha huni kena, yate ahi kena apni prarthana kuri kena boha. Etu nimite Isor para apni nisani kena, apni nisani, hoile bi Isor para duijon ke healing dise de. Praise the Lord. Isor bhal ase. Aji ami subu di ase. Sunari na koncha tako. Oh, subu di chandi. Couple ekta thakise. Ami khan etu loge aha. Sir, ami duijon shadi kuri na 6 saal ase. Bacha nai. Itya chabi bacha pabo nimite jaise de. Morom kuri kena ami duijon nimite bi prarthana kuri kena apni tate sai kena. Nohole wapas ahi kena koise, "Oh, yate prarthana kuribo," koi kena. Sunu ni jani, bhat sat kha na bi, ami manu toh bhat khai ase, ami toh tai duijon gari te loi jai kena, taki Isor para blessing mangise, bacha dibi de, Isor. Hallelujah. Tai laga womb cyst thakise, bimar thakise. Etu operation hobo lage. Ami koise, "Sister, apni toh cyst ase, eneka koi ase ne?" Koise. To tai etu na bi, "Sir, etu ki ase?" Doctor para bi, "Apni yate ki ase koise, apni morise. To operation hobo lage, eneka koise." Hoi to, hobo lage, Isor para, itya screen nishina, bola nishina, itya to apni cyst ase koise to. Etu bosti dangor ase koise ne, Burma wali ama ekta bimar dangor dhori kena etu tai laga khana manu kunba Dimapur te ase. Tate trip lobole ja toh aji wapas aji toh. Kali morning para ami dhuk pai kena enika aise, enika. Kile mane ami ketia somoni pohise, etu time te ami missionary ase de, ami revival te jai ase de, enika koi kena tai khan ke janai dise. To, ama, ami duijon seat ekeloge bohise. Apni nimite ami prarthana kuri dibo koi kena, jai ase, jai na ami tai laga matha te touch kuri kena prarthana kuri kena. Dimapur pora shuru kurise. Aro Sonamijang te pahunchai kene ami bhal hoise dei. Hallelujah. Ketia Sonari pahunchise? Kenika ase? Oh, etia tu bikha sikha tu ekta bi nai, ami bhal hoise. Doctor pora ami bimar koribole Nevada pora ami aro wapas jai ase. Aro disease village, etu next bosti ki ase ami najane de. Hoile bi bazar bi ekta ase koise. Etu laga nadi, etu laga bosti te deacon ekta thakise de. Aro tai laga maiki, tai duijon bi treatment ja, ami khan ekeloge ase to. Hallelujah. Isor pora tai laga bimar ki ase, doctor pora CT scan loise, ultrasound loise, aro alag alag blood, enika sob test kuri kena doctor pora ami bimar koribole para nai. Etu pora wapas jai ase, para de. Tai laga bimar toh Isor pora etu ase to koise to. Etu pora ami etu ase. Apni etu pora bimar kuri ase to. Doctor pora bi etu suspect ase koise, enika koise. Prarthana korise, deacon aro maiki, tai duijon te. Rasta te, Isor pora healing di ase. Healing, sob jaga te ase. Apni bisarise koile, etu nishina chance apni napabo. Revival te, etu nishina apni opportunity, chance napabo de. Kali rati, bimar ase prarthana kuri kena ahibi. Aro kali morning, home visitation aha te, apni khan bi prarthana kuri kena thakibi. Etu laga revival tu last hobole, yate bishi manu bohi kena ase dei. Etu saal revival aro second time revival nahobo. Etu last hobo. Aro yate function ase. Last revival hoi ase de, last revival. Etu piche te kenika hobo najane. Mori jabo naki? Pagla hoi jabo naki, pagli hoi jabo naki, ami khan kon pora bi najane, hoile bi last hobo, last revival last hobo. Kijani etu report, eni kiman jon ase, etu bhitor te bi thakibo pare de. Baba, khan kiman jon bohi kena ase, ami khan logot te bi hobo pare, panch jon ase koise, last revival hobo. Isor pora koi ase, aji rati nishina. Kile mane, ami khan kali rati, aji rati, komai kena kali morning toh, ami khan etu theme, notun theme toh pabo na napabo, ami khan najane de. Uncertainty ami khan thaki ase. Next hour ki hobo najane kena bohi ase. Etu pora ami khan bishi prarthana kuribo lage. Ami khan sob support kuribo de. Ami bi bodoli kuribo. Ibale bi ahi, ibale bi ahi. Mota khan nokoa. Aro baba khan. Baba khan kiman jon ase? Yes, ahibi. Yes, ahibi. Bhal hobo de. Apni khan bohi kena khabo dibole nohoi. Hoile bi Isor pora koise, apni nijor bostu, nijor kaam bostu pora etu saal bimar olai kena chori kuri dibo. Karne, ephale sabi le ekbar. Etu laga middle row na, etu laga middle row te. Etu laga middle row te. Sabi 20 eneka nishina ase. Life thanda ase. Etu laga middle row te ami ase. Etu laga middle row te. Apuni bi, ani, sir, ami ke long life dibi, eneka apuni bi mati dibi. Hallelujah. Etu apuni laga ghor jai kena, nijor laga ghor jai kena, apuni para ami khan protection dibi. Hallelujah. Etu revival khotom kura age te, biya kotha ekta ahibole, news biya ekta ahibole, atma para koi ase de.